pan o'n i'n ysgol o dyfu athrawes arbennig o dda nath ddysgu Almaeneg i fi, a nath hi ysbrydoli fi i eisiau fod yn athrawes hefyd. O'n i moyn wneud y cwrs trwy gyfrwng y Gymraeg. Sdim lot o gyfle dy fi yn y mywyd i siarad Cymraeg, felly o'n i moyn gwneud y cwrs yng Nghymru. Fi'n dod o Gaerdydd, so o'n i moyn mynd rhywle gwahanol i Gaerdydd, a fi wedi clywed bod Aberystwyth yn lle hyfryd, so des i fan hyn. Ddechrau ni wneud rhyw 5 wythnos yn Aberystwyth yn y Prifysgol, a wedyn ni'n mynd ar lleoliad gwaith cyntaf. A wedyn ni'n dod nôl am 4 wythnos, mis Ionawr, a wedyn ni'n mynd i'r ail leoliad, a wedyn ni'n dod nôl i'r Prifysgol am pythefnos. A fi'n credu bod hwn yn dda oherwydd chi'n cael brec fach rhwng y 2 brofiad ysgol, jyst i ymlacio ac i fynd dros y profiad cyntaf a gweld sut allwch chi wella cyn fynd i'r ail ysgol. Mae'n hiwtori o'r coleg yn wych. Mae wastad yna os oes angen help arna, allai e-bostio fe, mae'n ateb yn syth, allai ffonio fe hyd yn oed os oes wir broblem. Felly lot o gymorth ganddo fe. Fy mhyncie i yw Almaeneg a Sbaeneg, a mae Aberystwyth wedi cynnig gwersi ychwanegol Ffrangeg i fi, mwyn i fi gallu dysgu Ffrangeg hyd at blwyddyn 9 hefyd, so mae hwnna wedi rhoi trydydd pwnc i fi fel petai. So nawr, pan fi'n mynd am swyddi, fi'n gallu cynnig Almaeneg, Ffrangeg a Sbaeneg trwy gyfrwng y Gymraeg. So, o'n i'n ddiolchgar iawn am hwnna.